¿Qué pues? Bastante bueno. Es que Tumaco, la región del Pacífico, y especialmente este pueblo tumaqueño, es de futbolistas y músicos. El niño y el joven en Tumaco no tienen que hacer. Y yo sé que con el arte se evitan muchas cosas y se hacen hombres de bien. Hombres y mujeres de bien. Mi nombre es Diana Cortés, soy la directora de la agrupación Pacific Dance. 1, 2, 3, 4. Listo, después de esos 4, salimos con pellón. 1, 2. Otra vez. Pacific Dance es una agrupación de baile urbano que está constituida por jóvenes y niños que soñamos que a través del arte podemos transformar la vida de muchas personas y poder transformar nuestra realidad. Pacific Dance nace con la iniciativa y con el objetivo de poder crear espacios de arte con sentido, porque nuestro territorio y nuestra comunidad estaba expuesta a muchos actos de violencia. Entonces consideramos nosotros que el arte es una forma de hacer resistencia, una forma de salvar vida de jóvenes y niños. Pacific Dance no es solamente danza, por el contrario es danza para la transformación social. Consideramos firmemente que a través de estas acciones, a través de los ensayos, a través de las salidas, de las motivaciones que se les dan a los chicos, podemos transformar cosas bonitas. Y para nosotros es muy satisfactorio porque hemos logrado hacer cosas muy grandiosas. Todos los ensayos, todos los esfuerzos se recompensan con los aplausos del público, con las salidas y más que todo con saber que hay tantos jóvenes y niños apostándole a un movimiento que produce cambio, a un movimiento que nos aleja de la violencia y que nos hace creer que nosotros somos gestoras culturales, líderes sociales y que podemos transformar nuestro territorio a través del arte. Fue un verano en Barbacoa, un día nos fuimos a pasear a una playa donde había palmeras, tula y mochila. A una playa donde había Palmera, tula y mochila. lo mochila, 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 lo mochila. Es que en este momento el cacao no tiene un precio competitivo para el agricultor, a las organizaciones campesinas. Necesitamos que ese precio sea competitivo para poder tener un precio digno. Y si tiene un precio digno, el campesino va a vivir dignamente, va a vivir bien, va a tener con qué pagar todos los servicios y va a cumplir sus necesidades básicas. Tumaco ofrece en el país el 95% es cacao fino y de aroma. Pero falta otra cosa, lo que necesitan los extranjeros, los países de afuera. ¿Qué necesitan ellos? Que sea de calidad. ¿Y cómo se logra esa calidad? Hay que hacer un cambio de chip. Mi sueño, uno de los sueños que tengo, que son varios sueños, uno de mis primeros sueños es que este arreglo se haga extensivo en todo el municipio de Tumaco o todo el departamento de Nariño, Costa Pacífica, que es un arreglo agroforestal, por su contribución al medio ambiente, por su contribución económica y su contribución social. A eso le llamamos sostenible. Mi nombre es Isaac Castro Capurro, director de la Escuela de Música Municipal.
logramos es, por ejemplo, si estos niños viven, estas escuelas viven llenas de jóvenes y niños, lastimosa, y antes vivían más llenas, porque anteriormente a esos niños yo les daba refrigerio. Recuerden que aquí en Tumaco la mayoría de la gente, de los jóvenes, son madres de cabezas de familia. ¿Sí? El niño estudia y sale para la escuela de música. Si el niño tuviera que comer, mejor dicho, de aquí no se saldría. Mixto. Tiene calamar, camarón, la gente allá adentro. Sí. Métele la langosta ahí, creo. Está muy bueno. Todo lo que usted tiene, tía, mira.